Okay, we're back with our program Adda Kamin Karuba and you're still with your Manong Jun Seriales. Ken kanakan yo John Mark Pastor. Aha, nga rod. Sumaruno apong kansyon namin para kata kayo. Para mat katigiti agdo-ado iti kaingungot na tibiyag nga kuma. Agrigat pa iso na ti kasaunay. Wano, iti Tagalog ay kat patunayan niya ang kanyang pagmamahal. Iti Ilocano mataka rumbang ano ti patunayan nun? Patunayan. Patunayan. At iti tamanan apo tama blang-blang po. Panaknakan na kumawan. Panaknakan na iti panagayat na babaeng katigitir aramid apo nga. Siyempre, hanga kilong ako na diretso. So dahil tartarigagaya na datay abalasang painaput mo nga yan. Magandang nga irok mo'y manang taayan mo. Jacket ang matilit, di puso ka mangsumbat ken ka. Masabong na paneknekan, asikat ay napudno. Tapno di maikalan ko'y hayat ko ken ka. Ket no puno manang gaita, ayat nga'y nagdatong mo. Urayang amariing, day tuirik nag barbareng nuwag tanto, metlang mauray mo, salwadang tutuyayat, tatamno di marsaan. Tartarigagayat, tanapud no nga ayat, tapno lawan dua-dua, itirak-rasak, buklen tat hinaslat narapaap tapno na yan tag nanayuno ano matap. Nuganggan nga irok no'y manang kaayat mo. Diyak kayat amapilit, tuy puso kang mangsumbat ken ka. Basa pula paneknekan, asikat ay napudno. Tapno di maikalan ko'y hayat ko ken ka. Ket no puno managay ta, ayat nga'y nagdatong mo. Urayam amaring, day tuirik nag barbareng nuwat tanto, metlang mauray mo, salwadang tutuyayat, tatapno di marsaan. Tartarigagayat, tanaput no nga ayat, tapno rawan dua-dua, itirak-raksak, buklen katinaslat narapaap tapno na yan ayat taag nanayuno ano matap. Tartarigagaya tanaput no nga ayat tapno rawan dua-dua itirak-raksak buklen katinaslat narapaap tapno na yan ayat taag nanayuno ano matap. Tartarigagaya tanaput no nga ayat tapno rawan dua-dua itirak-rasak buklen katinaslat narapaap tapno na yan ayat taag nanayuno ano matap. Tartarigagaya tanaput no nga ayat tapno rawan dua-dua itirak-raksak buklen katinaslat narapaap tapno na yan ayat taag nanayuno ano matap. Tapno na yan ayat taag nanayuno ano matap. Aha, datang di sana na polwan tartarigagaya nga may payapo kadagiti babae nga
tartari kagayan na unay tinapod nung ayat. Apay sino kadya nga ti babae nga hanakayat itipod nung ayat. Talagay ko awan. Ket ulitin niya po tigyaman kada kiti sponsors iti programa mi ditoy KPRP. We have Alex Video Service featuring Blu-ray technology, and for reservations and appointments, please get in touch with Alex and Annie Bayudan at telephone number 808-284-1181. Apo, mapados ko kumamot tikas na nga teknolohiya. Ayan, datay What's Blu-ray? nakalawlawag. It's a kind of disc actually. Sa baliti lang nga basta-basta burn disc sa bali nalawag iso na pang high density nga kukunada. And of course, Dado and Angel Lamog, Uncle Bon and Annie. Annie, Collado. Uncle Phil and Auntie Minnie Lastimosa. Supermodel Janelle Megan. Rosalind Anderson. And Promoting Sportive International. And Tito Mahal John Anderson and Ken Manang syempre, Emmy Ertoge and Ortega Anderson. sa uka mo nga sa uka di pa nalipata kung di ibagakon. Nga ro po awan ti programa min awan da kita nga kakaimportante nga generous sponsors mi agtultuloy na taapo nga mangmangtad iti biyaya blessing wino parabor kada kami. So nga dagiti dagantat na apo nga mangtad mo at ag-sponsor kahit kukuma nga isawan ag-sponsor kada kami. Paki-get in touch lang apo ni Manang Emmy tapno kumatid dugpay ti listaan dagiti sponsors tayo ken bumayag pay apo iti programa tayo. May sabi nga sonata para kadagiti mo at lalaki nga kanay nga ibabaw ni bago na agad sapay lang kumat dumteng ti panawan nga handa kay ibabaw ni bago yon agdisnudo kayon kas kuna na da ito isonata. Natong palit tiara pa po ang mga asawa iti kapkat analap sa araw marangka ulang dis nga buok ramramay na kiman kandila lupuan ng namsek nagmaris rapan usipin na lambaga Pati altar ay nagswerte akong kunada Bisang bitrahe na butaw tibugom na ay nakalapalapanan Kastala itibiyang makatawin mga agdenden na Ay nagseksilat tatakas tuimit timandar na Ingkaman mangisa ang kalpasan nga ingkaman pay agsagat ti paraangan ingkaman Ingkaman kalanga ingkaman Ingkaman kalanga ingkaman Ingkaman payag labaket kalpasan nga ingkakirkiran kusina ken silad ka ingkaman kalanga ingkaman Ay nagla ingkaman Tiara pa po ang mga asawa Angin sa balimit hindi turong jak ni namnama Barbareng nawaliw anos kandungoy pa ay kulata Tawan man naglabas isulat at man mandar na Ingkaman mangisa ang kalpasan nga ingkaman pa'y agsagat di paraangan ingkaman Ingkaman kalanga ingkaman Ingkaman kalanga ingkaman Ingkaman payag labakit kalpasan nga ingkakirkiran kusina ken silid ka ingkaman kalanga ingkaman Ay nagla ingkaman Aman Sang kabaon na tilakay na Damo kay masauna nilakay na Natupalang diyara pa ako ang mga asawa Talong tibungan ni ayan-ayat inang ano saklata Siya kung dinamaliw ta siya kinangayat na pintas nga asawa Tapos kini ayat na kakdara kung iti pamilya
Inak man mangisa ang kalpasan nga inak man payaak sagad ti paraangan inak man aklanga inak man inak man payag labagit kalpasan nga inak kirkirang kusina ken sileta inak man aklanga inak man ay naglaingak man. Inak pa'y sunduan dagiti anak ti pagbasaan. Inak to pa'y agpalengke. Inak balunan dagiti agrarap kadag siksik ka. Inak pa'y akasan dagiti nilabaak. Inak pa'y taram ng tay gripo to sakto mo ala marigatan niya agsado. Kan inak pa'y iyaban ni Lor nga manicurista ka. Makaduminggon ti cutex di bakat. Inak to pa'y jedaya. Inak agayab. Iti mangagas sa damot ton. Gagatil na ni John Mark. May isang orda po nga latawan iti na disnudo nga asawa dayta. Kalpasan nga kanayon da ibabaw ni Suna agat dumteng ti kanito nga Isuna mismo ti agpresenta. Inakon. Ammo masapol nga ipaunan. Pure lang naguyag. Ngarod, dito na po iti maudi nga sonata para iti may kadwa nga paset. Kaya agsubli kami para iti may isapay apo nga Ilocano portion dito'y programa na poluan. At da kaming karoba. We will be back.